bai khe tongnai ba. Hai wngwi phaidi, chwng dolni kok khe to bisi salai glak, jehetu chini duita panda tongma ba, to jora mankha ba ang kok thaisa thainwi sana muchungo. Naidi, chwng 70 72 bosor buini borok bai thwngjakmang, thwngjakmang, aswk jora twi wngwi phaikha, tabuk bai khe 70 72 bosor choli tongo, hai diba? Tamo mane yachak songnai chini oroni leader, orno. Tini ang o dance-o phai manjak phani joto Tipra Mothani sengkrakrokno ang swiwi rimano je soise borok dophano hamjakgo hwnwi. Tamni hinkhe kwbangma lukurok tongo, jedi tini oro satai kwlaio, swrai swrai khe bebakno sanai. Kwbangma borok chini Tipra Mothano mokol hamya bai bwkha hamya bai uansugwi tongo. Tini Tipra Motha tamo swrai swrai khe ang sanai. Tipra Motha, Tiprasani chobano jephuru phano kebengya. Kwbangma borok rok chwngno kwbangma political party rok kwbangma chini dophani bagwi sa. Sudu aboya, ang bebak jagano ang thango. Tini hayung saka bo thango, Buddho saka bo thango, iko Rupanando tongo, oro Rupanando saka bo thango, pohor bo sai mano, bebak jaga ang thango, ang khe thansa khe thansa. Ani bwkhao hwnjak phano abono ang soi nao. Ar samung tangna thangkha hwnkhe, khobo hwnjaknai, ha, ma ma mwnwinai, ma ma kapnai hwnma hai, aboni bagwi thango. Bebak jagano thango, kintu. Hakhe bini uansukmao ang tamo nuhurkha, ang khe kaisa kubui tongo. Chini bubagrani sago kaisa kubui twima tongo. A kubui twimano twinai no bo tini je national party khai tongmani bono yakarwi tini bo haino achugwi tongmani samung hai wngyawi bo haino hai uansukha bini dophani borokrokni bagwi o dopharokno bai khe ang thansa khe khlai mannai. Chwng yapri berjak, chwng a jagao kebo ereng ya, kebo manani ya. Tipra Motha hwnkhe dophano bwskango bahai khe twlangmani abo se bini main motive. Chwng o jaga political je party bwskango abogwi oroni tamo mano, tamo soklai mano abono. Mana lainai, karon jora kom khe nai hwnkhe. Chini Tipra Mothani no bubagrani khachuksa wngwi samung tangwi tongnai, haya khe ba chini sara Tripura rajyo guriwi nai, chini dophani samung dirgo din romwi chini samung tangwi tongnai, chini sir Suranno bini sinimung rwi achuknani bagwi ang bono ma haino koi. Gal haino hai koi philai phaidi chwng tabuk kok khnalaimani bwkhak thanglainai. Chini puila ono pandani wngnai kok narwknai chini da Amritno o jorano ang yapri rinai. Robibar, tinini o bazar sobani twiphang no hambai yapharo, bini tai chini o bazar soba manjak phainai most senior chini Ranjit sir no, tai chini oroni no local ni chini senior, chini Suron sir, tai chini observer, chini Anda, aboni bagwi chwng dukho nangwi chini Tiprasa bosongo chwng thangsa khaina bagwi je o Tipra Motha khao. Abo CPM ni amolo poriskar chwng sai manjak ADC o ei je kormochari, Tiprasa kormochari, borok se thangwi ADC o punarbason dite hobe, refugee de punarbason dite hobe hinwi chini khogwi ma tongwi. Hingke ang sana muchungo, CPM ni mani kok, abono se swkang ma naio. Hingke chwng aboni protibad chwng khaikha. Hingke ang sana muchungo, tabuk je sorkar, BJP IPFT jut sorkar, ei je 184 jon raja chai thangkha, 100 Suron Debbarma tai Arjun Debbarma, tai chini mothani joto oro manjaknai, tai phalnai tai painai o hatio jotono no ang ani hambai yapharo, tai Tipra Mothani wngwi nai jotono no hambai yapharo. Tini chwng oro bazar soba khlaina thangmani kok hai khe. Chwng chini Maharaj 186 number Pradyut Kishore Manikya Bahadur bini uansukmani tai bini naikolmani je chini manthai sokthai joto kesepwi thangmani no naharwi je aswk pot kotor Congress ni pot kotor tongmani yakarwi bo kaisa NGO je social organization Tipra hwnwi organization kaisa khamani omoni twinai chwng jaga jaga chwng tamono sananai jotono joto political nini regional party phano tongthung, jotono no chwng thansa wngnani koboknani bagwi se chwng joto jaga o kokno tisarwi tongo. Chwng sai mano je chini laibuma আমাদের তিপ্রাসার জন্য কাহিল। কেন আমরা তিপ্রাসা এই বিশ্রামগঞ্জ বাজার ভিতরে আমরা বাজার করতে পারিনি? কেন আমরা ব্যবসা করতে পারিনি? এটা আপনারা নজর রাখেন। কিন্তু আমাদের এই আদিবাসী কলোনিতে এই যে জায়গা আছে, এটা তো আমাদের আদিবাসী কলোনি, আদিম জাতের জায়গা। এখানে কেন দুতলা তিনতলা উঠছে? দেখেন, আপনারা দেখেন, কত অফিস হবেন। এটা তো আগে কি দিচ্ছে আমাদের তুত বাগান করার জন্য এখানে কলোনি, আদিম জাতি কলোনি, আদিবাসী কলোনি যারা লোক আছে তাদেরকে উন্নয়নমূলক করার জন্য এবং ডেভেলপ করার জন্য এ কথা কইয়া ট্রাইবেল ওয়েলফেয়ার থেকে এই জায়গাটা দেওয়া হচ্ছে। কিন্তু ঘরে ঘরে চাকরি দেওয়ার জন্য কথা আছে, কিন্তু ঠিকই চাকরি দিচ্ছে, কয়জন চাকরি পাচ্ছে এখানে? কারণ দেখেন, আপনারা দেখেন কি অবস্থা চলছে বিশ্রামগঞ্জ। আমি এই মেসেজ দিতে চাই, naidi takhurok, ang omono sanani naio, o Bisramganj jaga, omo Adibasi colony, omo chini borokni bagwi se, phiyaba chini borokno sujog subida rwna hinwi, development khainani hinwi, o jagano sanwi namani sorkar. Tini tamo khalaikha? Sudu Tiprasano thansa wngya o kokya. Sara Tiprani je sot poto tongnai, borok joto thansa wngdi. Tiprani raja, tini rajani birodhi kwbangma kok sanai tongo. Raja sanai, bini rajbari khunjaro tong. Tamo nainadi rajani tamo tong. Rajani jaga tongwi, rajano je hamya sanai, bini pote wansokjaknai Tipra Motha. Aboni bagwi chwng tini bachakha, chwng vote loraini bagwi chwng oro bachaya. Kirina to kubuino twiwi. Kubuino twi kok sanani kono dino kirina kwrwi. Omo bastob kahini o Bisramganjni message. Omo DM wngthung. Aborokno bondo khaya hwnkhe kaham khe lorai cholinai. Aboni bagwi jotto Tripura basi rokno kono wansa, thuruksa, Monpuri, jotto sikam, jotto jara Tripura o tongnai jotto Tripura basi sot pot twiwi lorai khainani wngthung. Abono naio chwng tini homok chaya, domal chaya hinwi chwng salaio. Ha? Tini borok je tabuk batta manwi tongmani, o je bongni bagwi thwi tongnai rokno khoksa da charkha. Ahai leader rokno leader tongwi swng yok le. Jonosadharonni bokhorok phalwi sak sak hamnani bagwi nokori thangnai town sohoro pahar onchol khe school kwrwi pho. Pahar onchol kunu development kwrwi pho. Abo nwng se khainai bwle. Norok ba pahar onchol khainani bagwi nono montri chongwi rwkha bwle, MLA chongwi rwkha bwle, khaidi ta. Samo tai dus rwkha. Kebno dus ta rwdi. Chwng wansokna nangnai chwng tabuk borokno, borok Ni o Bisramganj hatio pandani okra, bono puilanani khulumma yapharo, tai dais o tongnai Tipra Mothani samung tangnai ojamarok, tai tini oro manjaknai hatio jara khwnai tongnai bebak takhuk bukhuknono puilanani kha kaham tai hamjakma yapharo. Takhurok, chwng kisa swkangno khnakha o Bisramganj ni laibumani kokno. O Bisramganj ni mung bwtwi khe swlaijakha, swlaijakmani loge loge chini laibuma bwtwi khe.